Pa nos ta haya kasonan nobo, un promedio di 300 kaso nobo en total di adulto, i pa hóbennan nos ta haya kasi 100 pa 120 hóben anualmente. Dus bo por kalkulá esei ta un 10 pa 12 hóben pa luna, i riba dje banda di esei bo tin e adultonan. Si nos tin, ya, e ta e ta e ta e ta un kaso basta, ya, kompliká pasobra Reclassering no tin e personal sufisiente pa karga tur esei. Dus So bo ta understaffed? Mas, ya, bastante. Dus e ora ei bo lo mester por tin prioridadesnan kua ta e kasonan bo por handle mas mas mihó. Pa e total di hóbennan, si bo ta bisa un shen pa 120 hóben ta haña nan mes den problema ku hustisia anualmente, bo ta haña pa un komunidat hopi chiki manera Aruba e kantidat ta muchu haltu. Muchu haltu. Kiko e mester ta according to standards internacional si bo mira e kantidat di hende ku nos tin? Kiko lo mester ta un kantidat redelijk? Ya, pa e promedio sowiso bo ta bisa bo ta wak kuantu hoben tin. Mi no sa e sifrasan di aña aki, pero e otro añanan bo ta tin un promedio di 2000 i piko hoben bou di 18 aña na Aruba. I si bo ta wak ta shen algo, dus ahorita un bo por bisa un 20%. Kon grandi e faktor ta ku nan ta bai dor di boso i nan ta bolbe drenta bek den kriminalidat i e ta manera un revolving door? Kon grandi e problema ei ta segun bo na Aruba? Por lo menos bou di e hobennan bo por bisa un 50% ta kai bek. Dus e recidivismo ta hopi halto bou di e hobennan. Pero bou di e adultonan e ta depende e tipo di delito ku ta wòrdu kometí ku bo ta bisa bo ta keda wak nan keda kai bek. Un punto hopi di atenshon ku nos tene por ehèmpel ta hendenan ku ta trafiká òf ta bende droga, eseinan ta keda kai será bek pasobra over algemeen nan situashonnan ta stabil pero nan ta bende droga. Dus ei bo ta haña ku nan ta keda kai bek. Bo tin e grupo tambe ku e grupo di adiktonan ku nan ta keda kai bek. Dus e ta depende e área òf e delito ku bo ta bisa kua di nan ta keda residiveer, dus keda kai bek será.